Hello friend, da·alni section ian nama aro namjani gimin ong·a. An·chingni janggi tangao bang·a nama aro namja sokba an·chingni janggi tanganio. Ua minggni gunko an·ching seokna gita namen jajanirangko man·a. Changsao, pa ge·sani sakgni depante dongachim. Saksa depante namen chu ringrakgipa ong·a, aro saksa depante namen namgipa bi·sa ong·achim. Da·ode changsao namgipa bi·sa ua chu ringrakgipako sing·aha. Acha na·a ma·sia chu namja inemina, indiba chuko maina ringskaenga? Uno chu ringgipa mande aganchakaha, bababa chu ringenga, uno angaba ringenga. Uandaken chu ringgipa mande namgipako sing·skaha. Acha baba chu ringa, indiba na·a maike namgipa mande ong·skana man·a? Uno namgipa mande aganchakaha, beben baba chu ringa, indiba baba minggni gun donga, nama aro namja. Unoniko anga namako seokaha, uandake namna man·aha. Uandake ripengrang, an·chingni a·gilsako janggi tanganio nama namja, ia a·gilsako namen bang·pen. Indiba na·a seoken badiako, namakoma, ma namgijako. Depend na·a ong·gen. Thank you so much and all the best.